En það fyrirtæki vikunar hér á Suðurland FM og að þessu sinni það stórglæsilegt fyrirtæki heitir Fákasel. Hestagarðurinn Fákasel í Ölfusi og til þess að kynna þetta nánar að þá hann Guðmar kominn á línuna. Heill og sæll. Sællbæsar. Hvernig hefur það? Ég hef það gott en þú. Ertu púllari? Hvað segirðu? Ertu púllari? Nei, ég líti í því. Já. Herðu, segðu okkur aðeins frá Fákasel, hestagarðurinn Fákasel. Hver var hugmyndin á bakvið að opna þetta? Hugmyndin bakvið þetta var náttúrulega svona svolítið byggð á því að íslenski hesturinn alltaf rosalega stór hluti af okkar kúltúr og alls staðar á Íslandi og vantaði kannski svona einhver svona gera honum hans herrendur höfði og staðar sem fólk geti komið og kynnt honum og séðan á þess kannski endilega að fara á hestbak. Mikið af fólki sem vil fara á hestbak en kannski ekki allir tilbúinir í það. Akkurat. Þannig að hérna getur fólk komið og kynst svona hestinum útlendingar eða íslendingar eða hvað sem á ýmsan hátt, þannig hvort í svona stuttum kynningum eða leiksýningum okkar eða hvernig það er. Já, aðeins þessar leiksýningar sem þið eru með þarna í boði reglulega. Þetta, já, nú þetta allskis kúnstir og brögð, þetta þjálfaðar hestar sérstaklega í þetta eða? Já, sumir að meira þá. Þetta sem sagt svona, við hvernig með hestarleikhús, vegna þetta ekki svona þessi hestasýning, við viljum ekki að fólk sjá fyrir sig það, þannig þetta sem sagt svona í rauninni ekki tannað sérstaklega fyrir hestamenn, þó vissulega vonum að þeir hafi gaman að líka. Þá þetta sem sagt svona bara skemmtun og svona afþreying fyrir alla fjölskylduna og alla, hvort sem það eru hestamenn eða ei. Ég heldur betur. Þannig að og þetta sem sagt, svona samband svona aðeins þráðurinn í sambandi við söguna, svona upphafið og vinnuhestinn og fjölskylduhestinn og kjarnishestinn og svo svona vinskaparatriði og svo smá spenna og læti og hraði og svona alls konar. Þannig að það er svona verið eitthvað fyrir alla. Eitthvað fyrir alla. Og það atriði sem það er allt frá því að vera svona atriði sem bara mjög tengd okkar kúltúr og jafnvel svolítið fyndin og svona og alveg upp í það að vera bara mjög sérhæfs atriði með sérhæfum og þjálfuðum knöppum og hestum sko. Já. Og þessar sýningar þær hafa allar heppnast ansi vel. Alveg ótrúlega vel og við sýnum alltaf rosalega oft, við fann að sýna hverjum einsta degi. Já. Það er alltaf sýning klukkan 7, þannig að við erum rosalega sáttið við það, hvernig það hefur svona allt farið á stað og sýningarna ganga vel og eru frekar að batna með þessu. Svona okkur tekist að ég myndi segja að auka gæði sýningarinnar og orðin rosalega svona skemmtileg stemning í kringum þetta og góður hestar og skemmtilegi knappar og orðið bara rosalega skemmtilegt að fara að rúlla mjög vel og við erum svona núna í þessu tölu erum við svona eins að uppfæra svona smáatriði hér og þar sem að gerir þetta alltaf bara betur og betur en við erum svona að reyna bara að halda geðanum uppi og bæta þau eitthvað er. Já, alltaf má gera gott betra. Já, akkurat. Það er nú bara þannig. En þeir sem eru í sýningunni ásamt hestunum, nú hlýtur þetta að vera fagfólk? Algjörlega, þetta er náttúrulega mikið hestafólk hérna bara í kring og við erum náttúrulega heppin að búa því að FSU er með hestabraut. Þannig ég sækir svolítið þangað það eru fullt af flinkum hestakrökkum þar sem að koma og ríða með sýningunni. Já. Svo náttúrulega er tannleikamann hér á hverjum bæ. Jú. Nánast, þannig að Þetta er alltaf þessum slóðum? Já, þetta er eiginlega bara alltaf þessum slóðum, held ég getið sett og ég ætla þessi ekki orðin 20 manna hópur, knaparnir. Já. Það eru svona 8 knapar hvert kvöld pluss 2 aðstofamenn, eða tæknimaður og 1 aðstofamenn, þetta er 10 manna lið hverju sinni. Já. Og þessi 20 knapar, það skipta þess á milli sín, það er bara vaktaplön á því. Já. Og við erum komið með 35 hesta allavega, sem eru líka vakt. Þannig að þetta er svolítið svona utanumhald og batteri að halda þessu gangandi en það gengur rosalega vel. Og fyrir þá sem ekki hafa farið á þetta, þá er þetta alveg einstök upplifun og ljósasjóið, hljóðið og umgjörinn í kringum þetta er alveg frábært. Já, við náttúrulega fórum svona svolítið sem segir alla leið og við svona mestu fagmenn í bransanum og það eru ljósameistari Borgarleikhússins sér alla lýsinguna, Þórður Orri og svo erum við Barða Jóhansson í bangan sem að samta alla músíkina fyrir okkur. Svo erum við Ebi Einar Björnsson á Selfossi, hann sér tæknimálin og komum þessu svona heim og saman og svo erum við Helgu Stefán sem albúningakonu Íslands sem að gera alla búningana fyrir okkur og svo Jón Þór Víglundsson sem svona kvikmyndagerðar maður því að við erum alltaf með rosa stóran skjá á bakvið, 40 breiðan skjá. Jú.
og það þarf svolítið svona, hann sko 40 metra sinnum tæpir 5 á hæð, þannig að þetta svona ekki alveg þetta klassmat, þannig að við þurfum að vera með svona fagfólk á hverjum stað og það myndaðist rosalega skemmtilegur hópur af bara snildar fólki og hérna það hverjum bara til því sko. Valinn maður í hverju rúmi. Ja, algjörlega sko. En þeir eru að bjóða upp á já, það ýmislegt sem bjóða upp á í Fákaseli, það náttúrulega hestaleikhúsi og þeir eru líka að bjóða upp á mat. Já, svo náttúrulega með veitingastæðin hérna og kaffihúsið og krónbúðina sem eru opin frá 10 til 10 bara alla daga. Og maturinn hefur verið að fá rosalega góð dóma hjá okkur og menn koma hér aftur og aftur, komum þá nokkuð að fastakonum. Já, ég ætla að taka undir það, Guðmar. Er það ekki? Jú. Já, þannig það hefur verið rosalega vel af matnum látið og þannig að við hvetjum alltaf til að koma og prófa og svona notalegt umhverfi í sambandi við það, þannig að við náttúrulega viljum keyra á matsölustæðin líka. Þó vissilega sé matvasalan mikil í kringum sýningarnar, þá náttúrulega opið allan daginn og við viljum endilega svona benna fólk á að koma við hjá okkur og það er sem sagt þessi matur í búið allan daginn og mjög gott að borða hérna. Fjölbreyttur matseðill. Hvað er margir að starfa þarna í Fákaseli? Heyrðu allir við séum ekki samtal svona því svona kringu 30, þetta er náttúrulega vaktavinna sko, það er náttúrulega sigur svona 10 kringu veitingastæðin og svo eru við alveg 20 kringu sýningarnar, það er náttúrulega sem sagt ekki allt fólk í fullustarfi hjá okkur, það kemur náttúrulega bara í sambandi við sýningarnar mikið af því. Já, og væntanlega ekst eitthvað á sumrin? Já, einmitt, þá erum við sama fólk meira og þannig að þetta já, ég myndi svona að segja að þetta var í kringu 30 manns sem að koma að sinni hjá okkur. Nákvæmlega. Þú nefndir hérna opnunartíma 10 til 10, er það bara almennur opnunartími hjá okkur eða? Já, það er bara alltaf 10 og það er bara alltaf sýning klukkan 7. Já, alla daga? Það er alltaf munna, alla daga. Þannig við tökum okkur ekki frí aðfangardag og jóladaga. En þar fyrir utan þá þá er bara alltaf sýning og það er alltaf opið og við tökum bara vel á móti öllum sem koma. Svo erum við með líka svona styttri kynningar, við bjóðum upp á svona göngutúr hesthúsi, svona göngutúr með leiðsögn. Sem fólk verður þá að sjá hestinn og klappa honum og læra svolítið hann og færða hestamann með sér sem að segir söguna og upprunan og segir frá gangtegundunum og þaftamann, þannig að það er svolítið vissalt. Þetta er frábært. Það er ímislegt í gangi svona í daginn okkur líka sko. Akkurat, en umhverfið þarna í Fákaseli, það er svolítið einstakt þar sem að allar innréttingar eru sérsmíðar, er það ekki rétt? Jú, þetta var sem sagt, svona eins og segið, það var svolítið svona lagt upp með það að svona fara bara alla leið og gera þetta með stæl, þannig að hér vorum með flottan arkitekt með Elínu Þorsteinsdóttir sem að hannaði innréttingarnar og svo eru heldur magnar Háka verktakar, þeir smíðu deila meira með allar innréttingarnar bara fyrir okkur. Já. Það er allt frá borðum og upp í skilrúm og eiginlega bara allt alveg smíða inn. Söndaði ekkert rosalega flókið, samt rosalega flott. Það þarf ekki alltaf að vera flókið. Það er ekki alltaf flókið sko. Þannig að það er að gera að koma og kíkja á þetta. Þetta er alveg þess virði. Þetta er svona, það sem hugmyndin var svo að búa til svona flottan stað en sem væri samt sem áður svona notarætt andrúmsloft sko. Já. Og held að það bara tekist býsna vel. Það tókst alveg. Algjörlega. En að tilefni þess að Fákaseli fyrirtæki vikunar þá ætlaði að vera með eitthvað tilbúðu gangið, ekki? Jú, það var með rifin okkar frægu hérna. Barbecue? 1990 barbecue rifin. Þau hafa verið alveg að slá í gegn. Ég veit ekki hver kokkurinn okkar, hann Harry fann þessu uppspjöld, en einhvern veginn þá grísa hann á hana. Nei, hann er alveg snillingur og hefur verið að slá í gegn hérna og þessi rif, menn koma hér og er langar leið til að borða þessi rif okkar. Já. Það var einhver að segja mér fólk útlanda að daginn, mann hvort það var til Ameríku okkar og fekk sér ykkur rif og hann sagði að það hefur miklu betri hér. Já, nákvæmlega. Þannig að ég veit hvernig allir þetta koma að prófa þau, eða eitthvað annað. Að sjálfsögðu. Guðmar, Fákasel fyrirtæki vikunar og það er þetta að fara inn á fákasel.is til þess að skoða matseðilinn og sýningarnar og margt fleira. Aftar. Takk fyrir þetta og gangi ykkur vel. Takk fyrir það. Takk. Já, bless. Já, þetta var Guðmar og stórskemmtilegt fyrirtæki Fákasel, hestasýning, glæsilegur matseðill, krónverslun og margt fleira í boði fákasel.is.